Azul fell-awen, nuɣal-d alamma d ɣur-s, Lunas Belqasem, i yellan akka tura d amaray amatu n ugraw amaḍlan amaziɣ, le Congrès mondial amazigh. Twalam, uqbel agraw-nni xedmen taggara-nni n Tubeṛ, newwi-d ameslay fell-as uqbel ad ibdu, maca yeddez-d tura, ffɣen-d yakk seg wayen, les résolutions, les communiqués, berrḥen-d yakk s wannect-agi. Ad d-nawi ameslay ɣef wannect-agi, maca daɣen ad d-nawi ameslay ɣef wayen akk iḍerrun akka di tmurt n Yiqbayliyen, di Tmazɣa s umata. Ad s-iniɣ i Mass Lunas Belqasem, azul fell-ak a Lunas. Azul fell-ak a Racid, tanemmirt ɣef tinubga-agi-inek, tikkelt yaḍnin. Qbel ad nebdu, ad nmeslay ɣef uselway amezwaru n ugraw amaḍlan amaziɣ, Mass Antonio Félix Martin Hormiga, i yewwḍen sanga naweḍ ass n umenzu n dujember yezrin di Lanzarote, i yellan d yiwet gar tegzirin tikanariyin anda i ilul. Yeffer deg-s 74 iseggasen. Awal ɣef wannect-agi a Lunas? D tidet, d yiwen n umeddakel i yellan d aɛeggal n tmesmunt neɣ n l'association Aẓar n tegzirin tikanariyin. Yella yid-neɣ deg ugraw amezwaru i yellan di Tafira deg useggas n 97. D yiwen umaray, yettaru idlisen, idlisen ɣef umezruy n tegzirin tiknariyin, ɣef idles n tegzirin tiknariyin, ɣef izerfan daɣen, ixeddem daɣen tiqsulin n umezgun, les pièces de théâtre. Donc, d yiwen n urgaz n yidles, imi agraw yella di Tafira di tegzirin tikanariyin deg useggas n 97, d agraw, timlilit tameqqrant tamezwarut n Imaziɣen merra, nerra-t d aselway amezwaru n ugraw amaḍlan amaziɣ. Dinna i t-ssneɣ, nekkini mi lliɣ imir-nni daɣen lliɣ d amaray amatu n ugraw amaḍlan amaziɣ. Xedmeɣ yid-s azal n useggas akkenni, imi taggara yettaxer, imi ur yestufa ara akken ad yeqqim d aselway n ugraw amaḍlan amaziɣ, yernu ussan-nni d isurrifen imezwura n ugraw amaḍlan amaziɣ, netta ur yessin ara tamaziɣt, ur yettmeslay ara tamaziɣt, ur yettmeslay ara tafransist, tanglizit ciṭuḥ kan, yewɛer-as aṭas lḥal akken ad yeṭṭef amkan-nni n uselway n ugraw amaḍlan amaziɣ, abeɛda deg lawan-nni anida yella ciṭuḥ n ccwal gar iɛeggalen n ugraw amaḍlan amaziɣ. Ok. Iɣsan-is ad yesgunfu di talwit, iɣsan-is di talwit. Tura nruḥ tanqiḍt tis snat, ad d-nmeslay d agraw wis tesɛa n CMA, 24, 25, 26 Tubeṛ-nni yezrin di Mugadir, Sswira. Yeffeɣ-d s useqqamu afidirali amaynut, CMA ixdem-d ulɣu neɣ le communiqué ɣef wannect-agi, nberreḥ-d yis-s nekkni s TQ5 deg usebter n Facebook-nneɣ, u nmeslay-d akked Belqasem d umeddakel-is Si Saɛdi ɣef wannect-agi. S lemɣawla kan, d acu i yellan d amaynut d-yeffɣen seg ugraw-agi wis tesɛa n CMA, a Lunas? D agraw wis tesɛa, a Racid. D agraw aseggas-agi, 2025, i yewweḍ 30 iseggasen deg leɛmer-is ugraw amaḍlan amaziɣ. Nessaram-as daɣen ad ikemmel, ad tiɣzif tudert-nnes. Acu yellan d amaynut, imi nerra d aselway n ugraw amaḍlan amaziɣ yiwen n umeddakel amaziɣ n Libya, n udrar Infusen, n temdint n Yefren. Acu kan, netta yezdeɣ deg Manchester, deg tmurt n Legliz. D yiwen n umeɣnas yelhan aṭas, iqeddcen. Lawan-agi atan deg Libya, yettqellib amek ad yessaki ciṭuḥ, u ad yesseqdec Imaziɣen n Libya, ad ten-id-yawi ad qedcen ugar n wannect-a, abeɛda au niveau international. D wayen yellan d amaynut daɣen, llan aṭas imaynuten, iɛeggalen imaynuten n ugraw amaḍlan amaziɣ. Nexdem daɣen xemsa n les commissions. Akk iɛeggalen n wass-agi kecmen akk deg xemsa les commissions-agi. Bdan leqdic, bdan timlilit-nsen, les premières réunions-nsen. Ɣur-sen le plan d'action-nsen i useggas-agi i d-iteddun. Nebda leqdic yakan, d ayen ssarameɣ ad d-yawin ayen yelhan deg wagguren-agi, deg iseggasen-agi i d-iteddun. Xas akka leqdic-agi-nneɣ yewɛer, imi ayen i iweɛren d waṭas d amek ad d-tawiḍ isallen, les informations i yellan sur le terrain. Imi s les informations-agi wi s nqeddec. Mais yiwet tɣawsa tewɛer aṭas, ilaqen ugad ad iruḥen sur le terrain akken ad d-yawin isallen-agi, c'est-à-dire ad ilin n tidet, c'est-à-dire vérifiés, u yernu llant tmura anida yewɛer lḥal aṭas. Am tamurt n Lezzayer, ad nmeslay fell-as ticki, yewɛer fell-as ass-agi ulac ula d yiwen ur d-yusi si tmurt n Lezzayer ar temlilit-nneɣ deg Lmerruk. Ass-agi yewɛer aṭas i wakken ad d-tawiḍ isallen seg tmurt-agi, seg Tunes daɣen, yesweɛr-aneɣ aṭas, bla ma rniɣ-d daɣen liḥala anida llan Imucaɣ, abeɛda deg Lazawad. Akka, tanemmirt a Lunis, imi d-tudreḍ Lezzayer, ad ten-id-nuɣal ɣur-s tura kan, atan ya d acekki i d asentel aneggaru wis kraḍ, d CMA yuznen-aɣ-d ulɣu-yagi i tettwalim akka, le communiqué d-yeffɣen di 8 dujember, win imi tefkam azwel, les démocrates algériens, akka i t-tettwalim akka, ṭuqqet umeslay fell-as, imi dɣa nekkini ɣriɣ-t, walaɣ-t s telqayt, yella deg-s annar asertan akkaki n wussan-agi, dayma 14, u mazal ar zdat ad d-ilḥu umeslay, ad d-iqwu umeslay, d aberraḥ-agi, timunent s yiwet n tama n umussu afraniman aqbayli anabaḍ, ad d-yilin di 14 dujember di Paris. Iqwa umeslay fell-as, annar asertan, annar n média, ama iɣmisen heddren-d fell-as, ama di Fransa, ama di tmurt n Lezzayer, ama di Merruk, ama di Libya, ama di Lmerruk, ama di Maṣer. Aṭas i chroniqueurs i d-yettmeslayen fell-as. Di Langliz heddren-d fell-as, di Kanada daɣen i heddren-d fell-as. Aṭas ay ilin inebgawen ad d-iruḥen ɣef wayen i neɣra fell-as i sya wakka. U kenwi daɣen i tudrem-t-id, amana tudrem-t-id di communiqué-agi, acku txedmem une critique ɣef wigad akk i d-yemmeslayen fell-as. Yiwen deg-sen, nehder-d fell-as ussan-agi, Nurdin Bukruḥ, imi yudder-d le CMA Nurdin Bukruḥ, yudder-d Ḥusin Ayt Ḥmed, yudder-d Ferḥat Mhenni, aṭas n, yuɣal yettmeslay aṭas ɣef tmurt n Yiqbayliyen ussan-agi. A wi yufan, wagi d aseqsi-w amezwaru. I wacu txedmem le communiqué-yagi? Alɣu-yagi. Tamezwarut, nexdem-d alɣu-yagi, la déclaration-yagi, neɣ le communiqué. Nekni nekkat, nekni agraw amaḍlan amaziɣ, nekkat ɣef izerfan n Imaziɣen. Deg izerfan-agi tella tilelli n wawal, tilelli n Imaziɣen di yal tama. Abeɛda tilelli n umeslay, la liberté de parole, la liberté d'expression, la liberté d'opinion. Nekkat nekni ɣef izerfan n Imaziɣen s izerfan n umaḍal, le droit international. Donc, izerfan-agi llan deg la législation n tmura déjà. Am ass-agi nhedder ɣef tmurt n Lezzayer, la liberté d'expression, la liberté d'opinion, llant deg, isem-is, la constitution tamendawt n tmurt n Lezzayer. Maca ayen i yellan deg tmendawt, ayen i yellan deg lqanun n tmurt-nni, il n'est pas appliqué par les gouvernements. Am afran iman aussi, afran iman, l'autodétermination des peuples, l'Algérie le reconnaît dans la Constitution, au niveau international, maca dans la pratique, elle l'applique pas. D'accord. Tidet. Afran iman yella deg tmendawt n tmurt n Lezzayer, yella daɣen deg les textes fondamentaux de la Charte des Nations Unies, le droit à l'autodétermination, yella tout le temps, yella partout, yella daɣen deg la Déclaration des Nations Unies sur les droits des peuples autochtones, yella même deg les textes daɣen la Charte africaine et beaucoup de textes internationaux. Donc, c'est un droit fondamental. Donc, annect-agi irkul iɣaḍ-aneɣ lḥal ass-agi, amek ɣlin-d aṭas n ikabaren, les personnalités deg tmurt n Lezzayer, même Iqbayliyen, contre le MAK, wayen ixeddem le MAK. Et wigad i ɣur-sen tikti tayeḍnin ur sɛin ara lḥeqq ad neṭqen. Donc, yettuɣaḍ lḥal, c'est-à-dire d lbaṭel ameqqran, il y a un déséquilibre, il y a une injustice. Yiwen, ma yella yedda-d deg ubrid n ddewla n Lezzayer, ad yehder akken yebɣa, ad t-ɛawnen même akken ad yehder, ad s-inin même ilaq ad thedreḍ. Mais win yesɛan ṛṛay ayeḍnin, win yesɛan, yebɣa ad yemmeslay s tilelli ines, ad s-inin xaṭi, mačči kan ad s-inin xaṭi, il est menacé, c'est-à-dire ad s-inin ad k-nawi ar lḥebs. Annect-agi d lbaṭel, mačči d taɣawsa nedda deg ubrid n lMAK neɣ ur nedda ara deg ubrid n lMAK. Mačči d wagi i d aseqsi. Aseqsi d aseqsi n uzref, le mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie, ɣur-s azref, ɣur-s lḥeqq, vu que les méthodes-nnes, c'est des méthodes pacifiques et démocratiques, ɣur-s normalement ad t-ǧǧen ad yehder, mačči kan di berra, deg tmurt-nnes, deg tmurt n Leqbayel, deg tmurt n Lezzayer, ad ixdem la campagne-nnes akken yebɣa. Wiyaḍnin daɣen ad yili ɣur-sen azref akken ad d-inin ṛṛay-nsen, mais s les méthodes démocratiques, mačči akkagi. Donc, ass-agi ur nezmir ara ad nessusem. Ma nessusem, nedda i ddewla n Lezzayer i ixeddmen lbaṭel. Donc, wagi d lwajeb-nneɣ akken ad d-nini, ad d-nefk ṛṛay-nneɣ ass-agi, u ad d-nini acu d-yeqqar uzref. Tudreḍ-d, a Mass Lwennas Belqasem, kra n yismawen akkaki i yettwassnen, nenna-d tura kan Nurdin Bukerruḥ, i yellan d argaz n tsertit, yekcem-d iman-is di tlufa-yaki. Akken daɣen kra n yismawen yecban Buqadi Iḥsan, emprisonné pour délit d'opinion et libéré en 2024 après 2 ans de prison. Tudrem daɣen Saɛid Ṣalḥi, i yellan d aselway n tseqqamut n yizerfan n wemdan n Lezzayer. Il est actuellement en Europe, il est pour échapper aux persécutions en Algérie. Wigad-agi akk kecmen-d iman-nsen, Louisa Ḥnun daɣen, i iruḥen ar tiliẓri n Berbère Télévision. Yusef Awcin i yellan secrétaire général n ukabar n FFS. Yakk hedren-d, alors que les priorités d tiyaḍ, Lezzayer, akka i t-id-tennam di communiqué-agi, elle est en train de vivre une situation qui n'est pas florissante. D acu ara d-tiniḍ ɣef wannect-agi, a Lounis? Tamezwarut, wigi qqaren-d akk ayen i ixeddem akkagi le MAK, c'est un non-événement. Le MAK, c'est un petit mouvement, c'est un groupuscule. Qqaren-d le MAK ur yeswi ara, le MAK il ne pèse rien, le MAK il n'existe pas en Kabylie. Imi wacu tugadem ihi? Ur fhimeɣ ara acu ugaden akk irkel-agi, acu tugad ddewla, imi iɛeggalen-agi n le MAK ur swin acemma, drus-nsen, ẓriɣ ara acu tugadem ihi. Acu tsekkrem irkel-agi, ccwal-agi ɣef ulac? Tagi d tamezwarut. Tis snat, Wigi irkel i d-nebder deg le communiqué-agi, am Bukruḥ, am Lwiza Ḥanun, am Iḥsan Lqaḍi, am Saɛid Ṣalḥi, am le secrétaire général neɣ le premier secrétaire n le FFS. Wigi irkel ḥesben iman-nsen d idimuqraṭiyen, c'est des démocrates. Nekk ur fhimeɣ ara amek akkagi Lwiza Ḥanun ad d-tas deg Berbère TV ad d-temmeslay. Nekkini ur ttmeslayeɣ ara deg Berbère TV, c'est-à-dire ur ttaken ara awal. Donc, il y a quelque chose qui va pas. Il y a pas d'équilibre. Normalement, amer d lebɣi, ad d-nini irkel tikti-nneɣ. Yernu tusa-d ar Berbère TV s lkefyeni palestinien, ur d-tusa ara même pas ad d-tini tamurt-agi n Lezzayer ad tewwet ɣef tmaziɣt, puisque Berbère TV yekkat, c'est une chaîne de télévision, normalement txeddem ɣef tmaziɣt, ur ẓriɣ ara amek, c'est de la provocation. U yernu tusa-d kan ad tewwet contre le MAK. Bukruḥ, kif kif, c'est un soi-disant démocrate ameqqran, yekkat contre le MAK. Yenna-d belli le Congrès mondial amaziɣ yecba le Congrès mondial juif. Am akken i nekkni, Imaziɣen, c'est-à-dire Aɛraben zemren ad xedmen ayen i bɣan, les organisations i bɣan, les festivals i bɣan. Nekkni ilaq ad neṭṭafar deffir-sen, wa nqeddec fell-asen, mais ur nlaq ara ad naf abrid s yiman-nneɣ, i yiman-nneɣ. C'est ça le fondamental. C'est que ilaq ad nili ar waɛraben-agi n Lezzayer neɣ i waɛraben-agi irkel i yellan deg Tmazɣa. Ama llan d les islamistes, ama llan d les panarabistes, ama llan même d les soi-disant démocrates, mais au fond, irkel kif kif, ur qebblen ara, ur qebblen ara ad nili d Imaziɣen d ilelliyen. Ilaq dayem ad nili seddaw n ufus-nsen, seddaw n leɛnaya-nsen, u d iqeddacen-nsen. Nekni annect-agi, xas zik nella cwiṭ d nnwaya, aṭas, nɣil tella tegmat. Même Ferḥat yeɣleḍ deg wannect-agi, iɣil tella tegmat, icennu tagmat n Lezzayer, icennu même ɣef taɛrabt n Lezzayer. Ass-agi, tudert-nnes yefka-tt azgen ameqqran i tugdut n Lezzayer, i tilelli n Lezzayer. Cfiɣ, le MCB, di tazwara-nni, les banderoles ɣef la liberté d'expression en Algérie. Donc, ɣef Izzayriyen irkel, mais 60 iseggasen, neɣ 40 iseggasen, neɣ kter ɛeddan, ulac acemma akk i Yimaziɣen, mazal ad nettuɣal ar deffir. Donc, annect-agi, mi d-nuki ass-a, nebɣa ad d-naki, nebɣa ad neqdec tiɣawsiwin-nneɣ, ur qbilen ara, irkel wigi i yellan soi-disant des démocrates, Aɛraben-agi, ur qbilen ara annect-agi. Et ayen i yettwaqraḥen daɣen aṭas, c'est que llan aṭas Iqbayliyen mazal-iten teddun deg ubrid-agi. En particulier, ugad-agi i d-nuder deg le communiqué-agi-nneɣ, am Iḥsan Lqaḍi, d aqbayli, isem-is Saɛid Ṣalḥi, d aqbayli, le secrétaire général n le FFS d aqbayli, irkel wigi bedden-d contre le MAK. Même tzemreḍ ad d-tiniḍ, ur bɣiɣ ara nekkini, ur bɣiɣ ara l'indépendance n tmurt n Leqbayel. Ok, mais tixer-asen i ugad i yebɣan timunent n tmurt n Leqbayel ad hedren, ad wten ɣef tiktiwin-nsen. Annect-agi d lbaṭel, et puis llan kra des positions, des propos graves, am le secrétaire général du FFS i d-yeqqaren Ferḥat Mhenni d aḥerki. Ugad yebɣan tilelli n tmurt n Leqbayel, ilaq Lezzayer ad ten-tawi ar lḥebs. كما تصدينا في التسعينات للتطرف باسم الدين الإسلامي. تصدينا في 2001 للناس اللي حابين يزرعوا الفوضى في هذه المنطقة. من واجبنا ومن واجب كل الوطنيين الأحرار التصدي لكل محاولات التفرقة ولكل محاولات هدم النسيج الاجتماعي والرابط اللي يربط بين الجزائريات والجزائريين. ونحن كلنا ثقة. لهذا قلت نحن نمدوا لهذه القضية، نمدوا لها فقط la place ولا القيمة اللي لازم نمدوها لها. ما لازمش نهولوا من الأمور، لأنه المسألة في الحقيقة ما لازمش توصل أننا نهولوا، لأنه الإخوة الجزائريين والجزائريات. Annect-agi, amek akka i tiliḍ keččini d akabar, teqqareḍ lecɣal am wigi, annect-agi ur yettwaqbal ara yakk, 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 yakk. D annect-agi i ɣ-d-yewwin nehder-d ass-agi. Ilaq ad nehder, ur nezmir ara, ma yella nessusem, am akkenni nella deg idis udabu n tmurt n Lezzayer, annect-agi ur nezmir ara ad nili akkagi. Nekkat ɣef izerfan, alɣu-agi yekkat ɣef izerfan. D aya. Ula d, a Lunis, ula d inaẓuren kecmen-d iman-nsen, Rabeḥ Aṣemma tani iṭuqqet umeslay fell-as, tani l'ont exploité au maximum, les propos qu'il a tenus dans un spectacle à Lille. D acu d tamuɣli-inek ɣef wannect-agi? Nekkini ad k-d-iniɣ kan tidet, win yessnen, nekkini mačči d acennay-inu, Rabeḥ Aṣemma, mais d'ailleurs d yiwen ucennay de deuxième neɣ de troisième catégorie. Non, mais il a été exploité au maximum di Lezzayer, hein, les médias, les courants arabes, ils l'ont exploité au maximum pour taper sur le MAK. Win i t-yessnen, Rabeḥ Aṣemma, c'est-à-dire ayen i yexdem akkagi, c'est pas surprenant. Seg zik yettarra iman-is yekkat ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt, netta itteddu ɣef ufus n Lezzayer, dayem yekkat ɣef izerfan n ddula n Lezzayer, leɛmer i d-yedda deg umussu amaziɣ. Tagi nekk ar ɣur-i d aseqdec i t-id-sqedcen. C'est-à-dire, nnan-as, ilaq ad dénoncer le MAK, et cetera. Donc, yufa-d tameṭṭut-agi tiwi-d le drapeau kabyle, inṭeq-d, d aya, c'est-à-dire, nnan-as, ilaq ad d-tneṭqeḍ, ilaq ad d-tiniḍ. Donc, yufa-d tagnit anida ad d-yini. Dagi, acu ara k-d-iniɣ? Am netta, am wiḍnin-agi irkul. Yezmer ad d-yini, nekkini, netta ur yelli ara, ur iqbil ara timunent n tmurt n Leqbayel, wagi d ccɣel-is. Mais akken ad yekkes tameṭṭut tekcem-d ad tẓer un spectacle txelleṣ, tiwi-d le drapeau-nnes am nettat am wiyaḍnin, drapeau algérien, palestinien, neɣ wiyaḍnin ahat, am nettat am wiyaḍnin, puis mačči d ccɣel-is. Deg la salle, mačči d ccɣel-is ayen iḍerrun deg la salle, et surtout, iɣef ad yekkes yiwen drapeau, ur yettekkes ara wiyaḍnin. Donc, annect-agi d asexdem i t-id-sxedmen, d aya. Donc, il faut être vigilant. Ass-agi, encore une fois, akka i d-nenna daɣen deg ulɣu-agi. Imdanen, ils ne sont pas obligés ad neṭqen. Ils ne sont pas obligés de prendre position. Liḥala teqseḥ deg tmurt n Lezzayer. Donc, neẓra, fehmeɣ annect-agi. Win i d-ineṭqen s wawal ilelli, ad t-awin ar lḥebs. Donc, yezmer ad yessusem. Mais mi ara yella ad yenṭeq, i wakken kan ad yewwet deg Leqbayel ilelliyen neɣ deg lMAK, annect-agi mačči d ṣṣwab. Smeḥ-iyi a Racid, ɣef inaẓuren, nekki segmi d-luleɣ, d inaẓuren i d-yessakin ɣef aṭas n tɣawsiwin. Ma teddmeḍ yiwen am Yidir, yal taɣect-is d adlis. S tidet. Tikwal, une phrase, une ligne, ad k-yeǧǧ ur tegganeḍ ara. Mi icennu ur ẓriɣ ansi d-kkiɣ, ur ẓriɣ anda tedduɣ, cfiɣ nekkini, imir-nni anida lliɣ. Ur ẓriɣ ansi d-usiɣ, ur ẓriɣ ansi tedduɣ, mi kkreɣ ad seqsiɣ ad d-afeɣ liḥala tluɣ. Liḥala tluɣ. C'est fort. C'est fort. Je sais d'où je viens, je sais où je vais. Dès que je me pose des questions, je trouve la situation troublée. C'est très fort, ça. Voilà. Donc, annect-agi, d iseqsiyen, xas d iseqsiyen kan, yettarra-k ad tseqsiḍ iman-ik u ad tqellbeḍ. Et donc, nebɣa neɣ ur nebɣi ara, Ferḥat Mhenni yella gar inaẓuren-agi i ɣ-d-yessikin. Mi yebda icennu, cfiɣ même, ur icennu kan, mačči kan ɣef tmaziɣt, d'ailleurs. Yella, keččini ahat tessneḍ tamdint n Lezzayer, a Racid. Yella ɣur-s yiwet n taɣect, teɛǧeb-iyi nekkini, isem-is Wad Ucayeḥ. Icennu ɣef lḥif n wat Wad Ucayeḥ. Ur icennu ara ɣef Imaziɣen deg taɣect-agi. Mais nekk ar ɣur-i, d wigi, yella Ayt Mangellat, deg wazgen wis sin n tudert-nnes, zik icennu tayri, yuɣal icennu tiɣawsiwin timeqqranin, philosophiques, historiques, et cetera. D tagi tura, après, c'est, ur d-qqareɣ ara nekkini inaẓuren ur ilaq ara ad skecmen iman-nsen deg tsertit. Yal yiwen ad iẓer ccɣel i yeffɣen fell-as. Nekk ar ɣur-i, Yidir, l'œuvre-nnes akk si tmezwarut ar taneggarut d tasertit. Et pourtant, d yiwen unaẓur, Imaziɣen ur sɛin ara nnig-s, ur sɛin ara win i t-yifen. C'est-à-dire, ɣur-s awal lqayen, mais artistiquement, daɣen, yif akk, yif, c'est-à-dire, le standard-nnes, c'est le standard mondial, mačči ar Imaziɣen kan. Donc, annect-agi ur zmireḍ ara ad tekkseḍ ar Imaziɣen merra, et en particulier ar Leqbayel. Ar ass-agi, llan, yal yiwen acu yebɣa ad yecnu. Yal yiwen amek i yebɣa ad yecnu. Tagi daɣen d tilelli, d izerfan. Win yebɣan ad yecnu tayri kan, ad yecnu tayri kan. Acu kan, win icennun tayri, ur ilaq ara ad yekkes izerfan n wiyeḍnin. C'est-à-dire, kecmeɣ-d deg la salle, xellṣeɣ ticket-inu, iwiɣ-d la banderole-inu, ur kkiseɣ ara, c'est-à-dire, je dérange personne. Usiɣ-d am nekkini am wiyeḍnin, ur sekcam ara iman-ik anida ara qqimeɣ, et cetera. Donc, yeffeɣ i ubrid Rabeḥ Asma. Mačči, la question n'est pas que les artistes ne doivent pas s'occuper de politique. Ils s'occupent de ce qu'ils veulent, les artistes. C'est des citoyens am wiyeḍnin. Mais yal yiwen ɣur-s lkadr-nnes, ɣur-s tilelli-nnes, ɣur-s izerfan-nnes, mais ɣur-s les devoirs daɣen. Et deg wayen i yexdem Rabeḥ Asma, nekk ar ɣur-i, sqedcen-t-id, neɣ yebɣa ad sen-yeɛjeb i wigad-agi iḥekmen. D aya. Ad tt-nekfu s wayen i d-tennam di taggara n wulɣu-agi-nwen i d-yeffɣen 8 di dujember. Tennam di taggara, Lwennas, ad t-id-ɣreɣ: Aujourd'hui, l'Algérie criminalise jusqu'au mot kabyle pour éviter d'être traité de terroriste. Tout Kabyle qui souhaite s'exprimer publiquement doit débuter son propos par « Je suis algérien » et ou porter le drapeau algérien sur ses épaules. Tzemreḍ ad tfehmeḍ ugar, a Lwennas, ɣef annect-agi? Oui, iɣaḍ-iyi lḥal daɣen, iɣaḍ-aɣ lḥal irkel, ma yella yiwen aqbayli ass-a yebɣa ad yehder, ilaq ad yebdu, ma tzemreḍ ad teɣreḍ akk ugad i d-yettarun deg Facebook neɣ anda nniḍen, neɣ ugad i d-iheddren, Ma yebɣa ad yehder publiquement, ilaq ad yebdu awal-nnes s "Je suis algérien". Ayɣef? Ayɣef ur d-teqqareḍ ara, ma yehwa-yak ad d-tiniḍ "Je suis kabyle", ayɣef awal-agi kabyle yuɣal c'est un crime? D aqbayli i lliɣ, akka i giɣ, ur ttbeddileɣ ara, ur bɣiɣ ara ad beddleɣ. Donc, c'est une forme de criminalisation, c'est-à-dire il faut montrer patte blanche qbel ad thedreḍ. Ilaq ad tkerheḍ iman-ik, c'est-à-dire il faut se renier en tant que Kabyle, se présenter uniquement comme algérien et porter uniquement le drapeau algérien. Ayɣef? Et le drapeau amaziɣ, ayɣef ur t-ttawiɣ ara? Et même le drapeau kabyle, ma yehwa-yasen i kra, acuɣer? Et isem-is-agi, la menace contre akk la paix sociale i yellan deg tmurt n Lezzayer, c'est pas le fait ad tesqedceḍ izerfan-nnek, c'est pas le fait d'exprimer, d'exercer tes droits, neɣ d'exprimer ton opinion, neɣ ta liberté. C'est ça, c'est pas, mačči d tagi d la menace. La menace, ma tekkseḍ izerfan i medden, i taggara ad susmen, ad susmen, ad uɣalen ad ṭṭreḍqen. Donc, d tagi i yellan diri-tt i tmurt n Lezzayer. Et malheureusement, wigad iḥekmen ur fehmen ara le langage-agi. Heddren ɣef tugdut, mais ɣur-sen kan yiwet tɣawsa deg ufus, d aɛekkaz. D aya, abeɛda aɛekkaz-agi mgal Imaziɣen, et en particulier Leqbayel. Donc, annect-agi ur yezmir ara yettwaqbel. U annect-agi i d-yettawin, i d-yewwin Leqbayel sbeɛden iman-nsen ɣef udabu n Lezzayer, u sqerben iman-nsen ɣef akk imussuyen-agi iqbayliyen, ama le MAK, ama llan wiyaḍnin, yella le RPK, yella l'URK, wigad yettnaɣen ɣef timunent daɣen, neɣ yettnaɣen ɣef timanit. Lukan ad ǧǧen Leqbayel ad tili di tmurt n Leqbayel, azgen ameqqran, ameqqran, ameqqran ad yili soit ar timunent, neɣ ad imal ar timunent, neɣ ar timanit. Mais d'ailleurs, asmi yella le MAK yezmer ad yehder deg tmurt n Leqbayel, ijemmeɛ-d aṭas, aṭas, aṭas n medden, ama deg Tizi Uzzu, ama Bgayet, ama deg Tubiret. Donc, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ass-agi le MAK ur iwzin acemma neɣ ḥaǧa, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ akka. Voilà, neɣ ad d-tiniḍ tikti-agi n timanit, tikti-agi n timunent, tikti-agi n bɣiɣ, lliɣ d aqbayli, bɣiɣ ad qqimeɣ d aqbayli, ur telli ara. Annect-agi yella, Leqbayel bɣan ad ilin u ad qqimen d iqbayliyen. Tagi, nekk, je suis sûr que c'est l'écrasante majorité. Donc, ilaq Lezzayer ad tqader annect-agi. D ayi kan i ixuṣṣen. D annect-agi i ken-ǧǧan tekfam ulɣu-agi-nwen, nekk ad t-id-iɣren kan, fiḥel ma tenniḍ acemma, a Lwennas, tennam-d dakken le négationnisme envers les Amazighs est illégal, condamnable et condamné. Agir pour la disparition d'un peuple est un crime contre l'humanité. La poursuite d'un tel projet contre les Amazighs et contre le peuple kabyle aujourd'hui serait suicidaire pour le pays et le pouvoir algérien en sera le seul responsable. L'Algérie est instamment appelée, dans l'intérêt de tous, à s'ouvrir au dialogue encadré par le droit international et il n'y a pas d'autre issue si on veut éviter d'aller vers la catastrophe. Wagi d imeslayen ineggura n wulɣu-agi. Ahat ad k-ǧǧeɣ tura ad d-tiniḍ keččini imeslayen-ik ineggura, a Lwennas, qbel ad nekfu tadwilt-agi-nneɣ. Deg wawal-agi nebɣa ad d-nini belli tamezwarut, wigad i yebɣan deg tmurt n Lezzayer, ama di tmura merra n Tmazɣa, ad kksen Imaziɣen, annect-agi mačči kan ffɣen i ubrid. Annect-agi ad nennaɣ fell-as. Ur nezmir ara ad yili le projet akken aɣ-kksen, nekni Imaziɣen, ama d Leqbayel, ama d irkul wiyaḍnin, wa nessusem. Annect-agi ad yili umennuɣ fell-as. C'est très clair. Et azref, izerfan, azref n umaḍal, le droit international, acḥal ayagi, segmi nebda nqeddec au niveau international, yella-d yid-neɣ. Donc, ulac aɣbel ɣef annect-agi. Lezzayer, tura, ilaq ad teldi iman-is i wawal, i la négociation. Akken yebɣu yili, akken yebɣu yewɛer lḥal ass-agi, les sociétés civilisées règlent leurs problèmes par la négociation, par la discussion, par l'échange. Amer d lebɣi, wigad-agi i yeṭṭfen leḥkem deg tmurt n Lezzayer, ur xeddmen ara ayen i xeddmen akka ass-agi. Ad qqaren, ad ttragamen les menaces, et cetera. Ilaq ad d-inin acu yellan ay Imaziɣen, acu yellan a Leqbayel, ad neqqim, ad nehder amek ad naf tifrat i tmukrisin-agi-nneɣ. Akka. Ẓran, normalement, le dialogue-agi, il aurait dû commencer il y a longtemps. Ad d-mmektiɣ kan seg 6 iseggasen-agi iɛeddan, llant tlata n les élections timeqqranin, les élections nationales, législatives et présidentielles. Deg tlata-agi, Leqbayel, Non, non, les législatives, les présidentielles avec la constitution. Llant snat les présidentielles. Eh, d'accord, ok. Oui. Donc, rebɛa. Eh, voilà. Et deg rebɛa-agi, Leqbayel ur vuṭan ara. Donc, yiwen i yellan d aselway, ass-agi, normalement, ma teẓreḍ, deg timura-agi yeddan ar zdat, ma yili yiwen, ad yili une catastrophe ferroviaire, ad yili irab uxxam, acu, anda ulac maḍi maḍi, aneɣlaf-nni deg le domaine-nni ad iruḥ immédiatement ad iẓer acu yellan. Le ministre chargé de la question ad yazzel. Des fois, c'est même le président de la République, ma tili taɣawsa, une catastrophe tameqqrant. Nutni, deg tmurt n Lezzayer, rebɛa n les votes d imeqqranen nationaux, ulac, tout un peuple ne vote pas et ça n'intéresse personne. C'est-à-dire, aselway, yenna-ak, c'est normal, il y a pas de problème. Amek? Donc, dinna, zemreɣ ad d-iniɣ, ma akkenni Leqbayel iwin timunent-nsen. Hedren-d, nnan-d. Zéro vote, quatre fois de suite, c'est quelque chose, c'est un référendum, le référendum, wi ɣef nettmeslay, yella-d, mačči yiwen tikkelt neɣ snat, rebɛa tikkal. Donc, i wannect-agi ulac le dialogue, dɣa amek gan wigi i iḥekmen akkagi. Donc, ass-agi, tiweḍ-d, c'est-à-dire, c'est logique, la démarche-agi même, tzemreḍ ad tesfehmeḍ la démarche n le MAK i iruḥen armi d la déclaration unilatérale d'indépendance. C'est aussi une manière d'interpeller le pouvoir algérien. D acu tebɣam akkagi? Nekni neẓra acu nebɣa, i kunwi. Nebɣa ad nili, nebɣa ad nidir. S wayla-nneɣ, s wawal-nneɣ, s wakk ayen i yellan ɣur-neɣ, s wakal, deg wakal-nneɣ. Ad ɣ-teǧǧem, ma yella ur nezmir ad nehder yid-wen, nekni neẓra acu nebɣa, neẓra acu ad nexdem. Donc, ur ilaq ara ass-agi adabu neɣ ugad i yellan ar idis-nnes, am akken ad découvrin acu bɣan Leqbayel. Oh! Zemreɣ même ad uɣaleɣ ɣer deffir, ar 2001. Mi Leqbayel suffɣen akk iǧadarmiyen. Acḥal n yiseggasen, Leqbayel ḥekmen i yiman-nsen s yiman-nsen deg yimir-nni. Et ur yeḍri acemma daɣen après 2001. Nɣan, sreyben, hudden, ɛeyben. Il s'est rien passé. Pour les islamistes, xedmen lmuṣalaḥa lwaṭaniya, i Leqbayel, xaṭi, wten, nɣan, serɣen, am akken kra ur yeḍri. Donc, annect-agi d-yeḍran akka s wayen yexdem le MAK, s la déclaration-agi n l'indépendance, ddula n Lezzayer texdem akk ayen i ilaqen i wakken ad naweḍ ɣer wannect-agi n wass-agi. I tura, c'est pas simplement une réaction. Nezmer ad nini aussi, le MAK, ɣur-s, seg wass-agi, un quart de siècle, 25 ans. Yebda-tt-id s timanit, ayɣef imir-nni ur tesliḍ ara? I segmi yebda ihedder ɣef timunent ar ass-a, ɛeddan kter n 10 iseggasen. Ayɣef ur tezmireḍ, ur tehdireḍ ara imir-nni yid-sen? Imir-nni llan deg tmurt, llan heddren, llan xedmen, isem-nnes, les réunions, xedmen les manifestations, et cetera. Ayɣef imir-nni ur tehdireḍ ara yid-sen? D aɛmud kan i tessneḍ. Donc, aɛmud-agi atan yefka-d le résultat-nnes. Ata. Mais akken ad d-tiniḍ, Leqbayel, ass-agi, la solution, tifrat, c'est ad susmen kan, d tayi kan i d tifrat, wagi xaṭi. Wagi ur yettili ara, akken yebɣu yili. Ama wigad yellan di tmurt, ama wigad yellan di berra, ur nettmettat ara s tsusmi. Xas ad nemmet, ad nemmet s umennuɣ, imi d izerfan-nneɣ, u d azref fondamental. C'est un droit sacré, le droit à la vie. Le droit à la vie-agi, il s'applique pour l'individu, il s'applique aussi pour un peuple. Leqbayel d Imaziɣen akk bɣan ad idiren s wayla-nsen, deg wayla-nsen. Annect-agi ilaq adabu n Lezzayer, ilaq ad t-yefhem. Ulac abrid nniḍen, ilaq ad t-yefhem, u ad yas ad yehder i Yimaziɣen, i Leqbayel. Tanemmirt a Lunis Belqasem, i yellan d amaray amatu n ugraw amaḍlan amaziɣ, nebda-tt-id s wayen i d-yeffɣen seg ugraw wis 7 i yeḍran taggara-nni di Lmerruk. Nefka-yas tajmilt i win i yellan d aselway n CMA amezwaru, akken daɣen nekfa-tt s wulɣu-agi i d-yeffɣen i 8 di décembre n CMA i d-yemmeslayen akk acu akka iḍerrun akka deg unnar asertan di tmurt n Yiqbayliyen, di Lezzayer s umata. Akka, ad k-iniɣ tikkelt nniḍen, s lferḥ ameqqran a Lunis, mkul ma yella yettwaḥettem lḥal, ad k-d-nsiwel i wakken ad tefkeḍ taɣuri-inek ɣef wayen akk iḍerrun. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-nnek aṭas, aṭas, a Racid, ɣef mi d-tefkiḍ akkagi awal, ad d-iniɣ ula d nekk ṛṛay-inu, d ṛṛay n ugraw amaḍlan amaziɣ, u ad nessefhem kra n tɣawsiwin, imi, akken i d-nniɣ aseggas-agi, annaren neɣ les places anida i nezmer ad nehder drusent. Kksen-aɣ awal, akka i d-nniɣ zgelli, même Berbère TV zik ttakkaɣ-d awal, tura uɣalen ddan i udabu n tmurt n Lezzayer, annect-agi, ɣef annect-agi tanemmirt tameqqrant, tefkiḍ-aɣ-d asawaḍ i wakken ad nini tiktiwin-nneɣ, tanemmirt tikkelt nniḍen. Ma d kenwi, kenwi i d-iqqimen yid-neɣ, sya nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.